Selamat ngalih hari sereta tabi basa nuju semua. Aku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Iban. Adat ngepun aum keterubah penggal kelima Aum Kunsi Negeri Dun Sarawak ke 19 diatur enggau mujur ba Dataran Perbarisan Dun Sarawak Hari Satu. Pemerita kami mai riput ari Dataran Perbarisan Dun Sarawak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Sarawak Maju Makmur. Saya kini bersiaran langsung dari Dataran Perbarisan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak bersempena dengan mesyuarat pertama bagi penggal kelima persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak ke-19 yang mana majlis istiadat pembukaannya baru sahaja selesai sebentar tadi tepat jam 9 pagi disempurnakan oleh Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Haji Wan Junaidi Tuanku Jaafar yang hadir bersama isteri Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi. Turut hadir Yang Amat Berhormat Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bintu Datuk Abang Haji Openg bersama anak anda beliau Puan Dayang Nurjihan, juga Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar, barisan Menteri Kabinet Sarawak, ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Adun serta ketua-ketua jabatan. Majlis dimulakan dengan perarakan masuk panji-panji dan pasukan kawalan kehormatan utama KKU diikuti lagu Negaraku dan Ibu Pertiwiku yang dimainkan oleh Pancaragam Polis Diraja Malaysia PDRM. Kemudian Tuan Yang Terutama Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi memeriksa pasukan KKU yang dianggotai seramai 105 pegawai dan anggota batalion Pasukan Gerakan Am PGA PDRM diketuai DSP Amirul Mahathir Muhammad Khairi, dan majlis istiadat tersebut diakhiri dengan hormat diraja sebagai simbol penghormatan tertinggi kepada Yang di-Pertua Negeri Sarawak. Dan sedikit yang dapat saya kongsikan mengenai persidangan Dun Sarawak ke-19 ini yang dijadual berlangsung bermula hari ini 11 Mei hingga 20 Mei ini, 8 hari dengan 4 rang undang-undang RUU yang akan dibentangkan, iaitu RUU Perbekalan Tambahan 2025-2026, RUU Perbekalan Tambahan 2026-2026, RUU Lembaga Padi dan Beras Sarawak 2026 serta RUU Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak. Untuk itu, sekiranya anda ingin menyaksikan keseluruhan perjalanan persidangan ini, anda boleh layari Facebook dan juga YouTube Unit Komunikasi Awam Sarawak melalui rakaman siaran langsung kami. Itu sahaja yang dapat saya kongsikan bersiaran dari Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak bersama rakan setugas Nasim untuk Buletin Ukas. Perintah Sarawak andal oleh nempak mayuh hagi orang gawak profesional berpuan hari penumbuh macam polisi ti mungkur semua atur ngambil orang gawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Madah, ia andal semua penyampau 2.8 juta ikut rakyat negeri tu oleh mujur berpengawak ke dipilih sidak. Walaupun Sarawak jumlah penduduknya 2.8 million, 2.8 million, don't worry, that 2.8 million will be smart 2.8 million. Kita berkenalkan pekerja Sarawak yang mahir dan pakar. Kita berkenalkan industri yang memberi gaji yang tinggi. Ia berjakut mengingat maya pengerami berjadi Hari Pekerja 2026 Renggat Sarawak di Kuching hari Minggu tu tadi. Nerang silik berkawal perkaranya, ku ya, pengawal perintah nengkebang peluang kerja baru tik bergaji besar ketegal ngira dikena nipak ungkup belanja penghidup maya hari tu. And workers must match with their skill and productivity to get higher income. Kelimpah harinya, ia madah Perintah Sarawak dia tu udah nengkebang macam peluang baru nyengkaum pelajar percuma, teknologi moden, digitalisation serta macam kurs khas ungkup peranak Sarawak. Datuk Patinggi Abang Zohari ngarap ke semua perkaranya oleh pulai ke pemayak ngagai ekonomi negeri dudi hari lah. Kelimpah harinya, Datuk Patinggi Abang Zohari Madah singkang berani Sarawak nyerungkai pengulih ngemansang ke ekonomi hidrogen, dia tu udah mulai ke hasil. Kuya tu boleh dipedak ari rega seliter hidrogen dipadah ke murah agi, anti dibanding engkau diesel. Ia madah tajak mayuh peragam endak mana senentang inisiatifnya seberau tu, tang pengeremai ekonomi maya hari mandang ke negeri tu endak boleh majak berpanggai bersitik puan penatai pengerja asal aja. Waktu saya kenal hidrogen, saya kena anok. Kenapa kerja Bang Jo tu? Guna hidrogen. Kena hidrogen tu. Reganya. tinggi. Saudara-saudari, tengoklah hari ini harga diesel kalau dibanding dengan hidrogen, 1 liter hidrogen lebih murah daripada diesel. Awak nya belak dikena Datuk Patinggi Abang Zohari ngelalau rebak baru, anang nangi beambil ulih hari peluang ke bisik nyerumba ubah landscape ekonomi global. Apabila Datuk Gerawat kata kita mesti berani, memang anak Sarawak mesti berani. Tetapi beraninya jangan berani sembarangan. Mesti ada gunakan otak. You do it based on calculation and rationalization. Berperkara berkaul, Premier Sarawak madah pengelebih ke dikembuan orang gawak di negeri itu dekat majak ditan ke berpelasar undang-undang dikena nentu ke pengelantang sidak semampai dijaga nitih ubah dunia maya hari itu. Ku iya negeri itu udah ngemendar ke ubah dikena ngempung pengelebih orang kerja nengah Ordinan Buruh Sarawak SLO ngau Akta Perintah Besar. Dengan sama-sama mencantumkan keistimewaan Sarawak di bawah Sarawak Labour Ordinance dengan Akta Persekutuan. Maka keistimewaan yang ada pada pekerja Sarawak kita pertahankan sambil kita mengambil kira undang-undang negara dan juga International Labour Organization Bangsa-Bangsa Bersatu. Nambah kejakuk ia, Premier Sarawak madah penumbuh Akta Pekerja Gig belak nyaga orang gawak tik berkawal enggau pengawak genak teknologi digital nyerumbak transformation Sarawak menuju ekonomi digital. Berpengeraminya, Datuk Patinggi Abang Zohari belak di pebasang mata pengawak bersilih sepekat pemerhati ATI MOU, Perintah Sarawak engau gerempung pengelikun ramah sosial Perkeso, kelimpah belak nyua anugerah pekerja nyulut. Nangkanya maya dirandau media, Datuk Patinggi Abang Zohari madah ke Perintah Sarawak dan kebang platform Digital Job Sarawak dikena nyendik ke servis pengawak puang. Ku ia tu digagak berpuan hari pemayuh pengawak puang majak nambah berpuan hari pemansang ekonomi Sarawak maya hari tu. Ia madah unit pengatur imigresen enggau orang gawak ilmu belak mujur numbuh siti dashboard tingayan ke pengawak puang nitih ke bidang ke dipinta raban pengaji di Sarawak. Dan kita berkendakkan beberapa kepakaran. Jadi disebutkan pekerja yang ada training, upskilling, termasuklah mereka dalam bidang PhD, dalam ekonomi ataupun pekerjaan yang tinggi. Dan saya rasa bahawa untuk target kita 2030 dan beyond, kerana kita dalam transisi ekonomi, termasuklah dengan pekerjaan aerospace yang sedang kita kaji sekarang dan juga bidang apa nama ni, chip, dan ini sudah tentu memberikan pewujudan pekerjaan yang mahir dalam bidang-bidang tersebut. Ia madah cara ngenak job Sarawak lebih agi komprehensif entik dibanding ngau sistem sebedau tu. Ketegal bisik nyendia ke data ti ingkeman agi, ke belak seriri hanggau pengeransiang nengkebang peluang gawak nyerumbak juluk ati transformation ekonomi Sarawak. Bukit Sadok dekat nyadi kelai serta pematak dagang temuai di Sitak Betung berpun hari pengawak ngagak pemansang dagang temuai ke belak mungkur rumah panjai serta macam perengga guna bukai di menuanya. Sampai Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, langgur pemansangnya dekat ngangkat ke Bukit Sadok, kendang ngembuan mayuh sejarah enggau pusaka bangsa Iban. Kuya buah penemu ngangkat kagi Bukit Sadok nyadi palan dagang temuai di Betung, belak tau benar nyungkak ketikas ekonomi rakyat di menuanya. Ia berjakuk muinya maya pengawak berjadi ekspedisi Bukit Sadok JKR Sarawak 2026 ke digolok 151 penyerta hari UPS Kerja Raya JKR hari Minggu tu tadi. Dato' Ahmad Douglas Uggah Madah, Bukit Sadok ukai seminak bukit tangundang sejarahnya di kubu Bujang Berani Iban Terbilang Rentap tinglaban Perintah Raja Brooke menyak. Ketegal nya ku iya pengawa ngaga replika kubu Rentap ba endur nya nyadi chara ke beguna dikena ngetan sejarah enggau pesaka nengeri ungkup rebak dudi. Opis Premier Sarawak ransing ngetan budaya gawa betikas tinggi alai 16 unit pegai opis nya diatu bisi sistem pengatur tikas pemanah gawa SPK bepelasarka standard MS ISO 9001:2015. Pengawa numbuh standard antarabansa nya mandangka pengeransing perintah Sarawak nyungkak tikas ngatur organisasyen ti lebih agi sistematik, sikar sereta ngembuan integriti seriris enggau batang tuju transformasyen servis gawa perintah nengeri. Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen Datu Hii Chang Kee madah, pekara nya bela nyadi pemujur ke beguna besai ketegal keterubah iya semua unit pegai Opis Premier Sarawak digempung ngembuan setipikit ISO nya. Malam ini kita juga akan menyerahkan menu kualiti ISO 9001 2015 kepada unit-unit Jabatan Premier Sarawak sebagai manifestasi komitmen berterusan dalam memperkukuh sistem pengurusan kualiti dan meningkatkan standard penyampaian perkhidmatan. Ya, jadi buat kali pertama semua unit dalam Jabatan Premier Sarawak kita telah berusaha untuk melaksanakan supaya kita dapat diberi sijil ISO 9000. Ya. Iya bejaku minyak maya pengerami Anugerah Mini Convention Innovative and Creative Circle ICC 2026 dengan Opis Premier Sarawak di Kuching empai lama tu tadi. Nambah ke jaku iya Datu Hii madah, setipikitnya ukai semina mandang ke pengeransing Opis nyendia servis betikas tinggi, tang bela nentu semua prosedur operasyen standard SOP di pejalai, nitih standard sereta diaku betikas antarabangsa. Nakak tu dulu boleh tungkas Iban begulai dengan aku Esna Nala sebelum ngujung ke berita aram kita sama like, share enggau follow semua platform media UKAS nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube untuk berita pemadu baru di Sarawak. Ke penghujung Buletin UKAS tu, kita mendak pengerami nyambut Hari Pekerja tahun 2026 Renggat Sarawak di Kuching hari Minggu tu tadi. UKAS #SaluranInformasiRakyat.